Ha girato proprio! Che ne si fumà sto gol, ci voleva le pace in mezo a Che fa? Va piglià un cambio de pomarola. Questo pallone in mano.